Tahekajaks loodi Eestis endiste võistlusaerutajate poolt eesmärgiga toota merekajakke nii Eesti kui ka Skandinaavia turgude tarbeks. Täna kuulub Tahekajaks Tahe Outdoors gruppi. Me müüme oma toodangut rohkem kui 50 riigis, meil töötab 130 inimest ja meie tootmisüksused asuvad Eestis, Saksamaal ja Prantsusmaal. Ettevõtte kasvustrateegia osaks on konkurentide omandamine välisturgudel, sest meil on väga ambitsioonikas eesmärk saada turuliidriks Euroopas. Mahukad ülevõtmised ei saa toimuda ilma täiendava finanseeringuta. Vajasime panga jaoks lisatagatist. Selleks pöördusimegi KredExi poole. Happy paddling!